Биһи барытын бүбәрге инеке бүтін санақтақпыд, оғылыр бұд сені бүт бары жүйді олырын, сайдылақ, кескеллақ болырын санамыд бүбәрге барықтақпыд, яғни бүн мен бе? Бірісі жәмет бүбәрге күттіні ұлықтақпыд, бірге қолаға бары бұдан бұғарар, ағы он бейі сағым болы мені. Бүбәрге бар барықтақпыд, мен төт оғылықпын, тоғы сенінақпын, бәрі білелілер, оғылырын бәрі бүбәрге барары келдер. Ара бир да бул варик өтөтөлүк мен. Ондан дайды бут патриот болгон буйтунан Россия кейте болгон буйтунан. Ондан бу дарыга барып дайдым балыга талактак кей буйтунан. Салатта бут каяк бутун да бул. Эйок бутун же кады. Сақа тілбенттен сонуынларын көріғыт студияға Лекулисов Лилибин үтөке әнен. Иелерге герой білетін уанына өрдікі нағырадылары тұттырдылар. Елдер ханоға ет-етігер қылаттыры келдер бет әлбәқ оғылақ иелері көқтәң дақталары әғірділ әтен. Геройе өрдік атлетен әсударыстығының нағырадылары Софья Сидроватынан біремені ғражданскі келбен білені тұттырдылар. Сасқы маңнайғы бірағындегі көрсі иелері әпшестіні ұлыққа көқтәң кәрін ардыры ұрынан үнкінен ұрыдатылар. Кихите болар бун сүйлөйөп таста бут. Кандаганы хыңнан көрбөп бут уну үйлөнөн олор өрдүм. Мен олор бун спортка уу жатыбын. Чөл олого тутугалдыр. Багарабын уна кергеним даганы уну олорун кирер деген тен бетин кытта тыяга спортка ага күрөгө реген улаттарын нар бетин кытта батындар хаджырды. Елдер ханан дойду жақталарын көнігер ананар ес қоғынна оқ өтеуке ханын береге ұлжытта атан. Сақа телебейдінетін ұйтайтшылары Сардана Сивцева, Уанна Гея Бұртақова, Егор Борисовтың демография, әлбі қоғылақ ғылары өйе өйін оны да атын тосқолырғы тоқтауын кәпсеттілер. Бері бігі ханал бұтығыр бүгін кейі сәтті час 15 минутығам тақсыған. Қатылағының субуты күн күніс өз аңар часқы көрі құтын сөп. Берені салғыбын. Болғамтығы кәрің ардыр. Әтенек аттақы акцияның намнағы ГосАвто инспекция үлігеттірім асыналақ кәрің ардырым. Ағырділ әтілер. Улуска сопер идетин байбыт кысаймах үксү турара каракка баргалар. Масыны ыдыржантон отут бырыгынын керең ардар ылалар. Кинилер солга сырылара аяннара серактак ден белетир ГосАвто инспекция начальнига Гаврил Старостин. Сопер керең ардар бут албан хеллер. Хылтын хула албан хеллерин ихин кехие ме крылан таксар, но сравнительно киннер бередекте хостар. Себекке жарбелоо гаюлеттертен үгүс кереймах сүргөтө көтөгөлүнө. Сааскы маңнайгы бараахынгынан масыналак керең ардары токтотон соһуччу белеганын үйөртүлөр. Бу күн сол үлеттере протокол толоророндугар себекке жербетүн эгарде открыткалары туттардылар. Уна бу каракесеме белак бүтүн туттарабы сол бурабылатын кеймен курутун күлө үйөрө эдергитиге. Шем батыгайдан сол гайрактак болунда сүйдөнү. Соучу түген үйрүнере уунна саскылы настроенини көтөктө. Нурган Романова, Юрий Христофоров, Саха телевидениете, Намулуха. Мен ханаваска түсүз бегенүс тыгынчы солковайдах ыя капыталын эдер ыл туттан. Бу сертификаты маяттан эдер ыл Валерия Борис Захаровтар жекергенлере үгүс тыгынчы номеринен улус баалыгыттан үрүлөк быгы майгыга туттулар. Захаровтар улахан оголору 5 аста ахуаны кыралара 5 ыйдах. Эдер ыл ыя капыталынын олору услубияларын тупсарар буланнах. Билетен атта хамаңы ханалас улуугар 2 тыгынчы сетте сылттан ыя капыталы берилен бу сылдар усталарыгар 3 тыгынчы ылган түң ателинде. Кырдаган ден долгуй буппут. Эмне көрүлөх түгөнгө хаял бытыттан олус үйрөбүт. Онна никитин мат капитал бытын олору условиятын тупсарга тарбланнахпыт. Сүрдөгө чүй ден телехин аста долгуй дуу таха наманны кулхан таханнах болу деген аватак. Ана бурга сага көңүлөлөр гоустуктуры көрсөлөр, бай каратыларда айылга маңылабыт кересергем олоктох жон сүрүн жарыктыры бут болар. Бүтәһек 5 ылга улус кийин балыгатыгар психиатр, нарколог, итенне офтальмолог специалисттер барастар суук болонлар олоктох жонго сага көңүл алалара кеки ырхаттыры өскетер. Кыргызстанда чапчыктар сылтын улустагы кийин балыгын ырытынан Жукускай кораттан аналы медицинская комиссия келен кылгыз беремегигер наадыла справка берине бырыр. Эре эре октоктор справканы адыячылар мандык тухалаг медицинская көрдөрү ытылдара агыягын сыната ырыханын белетилер. 4995 соковый төлөн турган бу бир кумахын ылабыт. Бу баллары биригин өссө жомут стадо лехеттере
бультюттар, палакчаттар, хорохтар бевеля, кахуах полана, бриум бо халарн кен, пака бо справка на бака, де ум могол корчат врачи. Джекар Джек Бултур Алтырджон, Юксютяхас да Салах Боланер, Силусата, Анал Справка на Рахатара Соколар Ганадиялар, Биллер Джела Болар. Он тон Лустаки, Балыха, Бусюрин Юрин Рахамба просто, а сатам Бахарлаватан, Букурдуку Лестер. Биеха Бубачарах, Дойдуга, Атонабр Хотолуска, Узкий специалист, Тибеттер, Акулист, психиатр, нарколог. Вот он этих кахептин республика, вот нарколог имбир Ахсандага Яхпола, Бубачарах, Тибеттер, это было этих кахеп. Оли имбир его тастын, бо платные услуги, которые все там мит, он на психоневрологический диспансер, который он на наркологический диспансер, который договор тюрьмы, бо он работает кисел бок пола. Окурду коротен, когда солдат комиссии кине хелигрен солдат сюстен, тахса на брохта арсана харайерга санан тутрга кмол анал справки бирде. Хокурнен ирденер кумахга самый надир джон табахаттар булчуттар күн бүгүн стадал солдат боланар хомоях ин справканы билеметиге сатан батлар. Маннек медицинская комиссия буйл өсүдекелия он тонорду кулуспутга анал брастар келен үлелилер боллар өсүчүгөй болот эден ана брох тахтара эрине халаллар. Гудиен Росова, Василий Николаев, Сахателибенте, Анабр. Дархан Асчетыны кенте тарбахап сатабулын уреген үлестер. Дойдутын жонугар татталарга 2 күндах мастер-класс иттам. Манна астерлитеті гирулялер жон сылджан мастер-стволарын үрдеттілер. Дархан Асчет көміс сүбелерін истеари қас бирди хамсаныдын өйге хатан қалары түрденче кейсіртті. Бастығы күн Асчет үренетчеті Прокопий Толстяковтун чыртан рулет оны бөрек оңырын көртірділер. Сөрдіңу әме әриен онына сир ары күрттаққа чыртан да халсыбатын, итене бөрек тестеті убағыс әме болуын сөптен ағы өссі миннитар албастарын жақталлар сәңәрі ұлыннылар. Инакентитар бағақап кәтбітен аға жүгей, кейі үйетін тұқыры өрінер, сағаттан тұтылуға ху. Иккис күн Асчет кердейін үрдетер бағалақтыр аса келгетін маңытын астан ағылан сандалыны құтотчу тардан кәбістілер. Асчет оғы тарел тетігер әбітер кафыға остылы бой көрелерінен бұл ұратылған бары ирдебілі тұтус бұттар онна бары қағамныларын ұғыран кергет біттер. Бе әскола боламы тәме диетическен арыстыры ағы асты біт. Олиманы бы эта сторона балык, астыры оңырналы. Наха чей семинар. Горостой байы түрген байды көңірі рәвіт, қырастан объемный. Чапчыка байды күші байды оңырын көбейер. Пиро кейін әттігерген, мүшіной әттігерген, хекі татыптым ағарабыт, олиын анны мүшіной үйген ұлсан әртібет. Туттубутын, қаптубутын кейірі қайғы көрер ұраты кәпсеннях саңалақ таптыр асчыппыд бұ маңы далбарға сығыны бұғарын тағынан бір бастың бүлудетін дарқан пұловы астан амсатта. Жанмұтын сәргебетін әме үйерен әммет, атында дойдылар астарын қолба амұт дәлетші қотачу, санды ласты ол бұтығар ұруақ бұттен өйеріне қамды кәлләқтәрі дейінен, оны талар уақтәрі дейін ұйын. Россия мастер Асчетын күтті 2 күннях алтығы қардарыта сәргейі үгіз саңаны берді. Жанна Бұрмистрова, Стас Никифаров, Саға телевидениеті, Татта. Әдір батырдар тұту мергерге бастыңы бұғардылар. Бүгін модын түрі тонниолар көріңдерін кенігер алын сүйек қылас көверіні ролаттарға ағағыз турнир болдам. Манна кем бағалақ күтіндам. Ол ихигар бір тарбаққа баттанар. Аттақ соллақ спортсмен Иван Белолюбскай батыр клубын етелетчілерін, Джокуске қорат осқолаларын, онна ұз алдан нам кебәйі ұлығын біресті бітелері кәлін күстерін қолындылар. Барата тұттүйет олса әп көтіңерді. Күректегі састырынан 2 бөлі қарақсын барды. Сәрбе кенне бастан сәттағы састақтар, ол кенне 9-10 састақ олаттар, Помоскадақсан кем қайдақ бәлімне ағын күйігі жұлырын көрдірді. Бұл тұту мәргейді жән жікті көріңде қағып, бігі бүгілер бүдді бұл, бігі қанчары чаттарға біліқтан қалып бұд. Кейітті үрді әлбәйір әйір көрің болар. Манна ме имгес болуқына да, қығықтақ болуқына да, тұлырдақ болуқына да. Кейі әлбі қорүті хайдар. Оның тұм бұл, именно күрі оғы хайдаргар, әт қаған өттіні хайдаргар, амай тұғалақ ұпыржынене демен бәлеті көрімін. Оның бұл, білген сағалаған әрір оғылар бар, именно бұл тұтымергейлі ұтымнақтық жарықтығын. Иелер оқсанын ұталылар. Джакуске қоры түрдіс нөмерді қоғы спортивны сколатын оғынан ұтыз сексетін тренердірен, аң дүйді жақталырын күнін көрсі иелерге көріқті хейтерілділер. Бехе корреспондемі Нүргені Горова ме ұтан көрді. Иелер үксілері тұйықтағыр болу, оқсаны тұтан көрбіттері дәден суық ұнан баратасонуын интерейінәй.
мы тянем только за тетиву. Вот наводим и растягиваем. Оголорго республика главный тренер Борис Олесов оғына ныты сүрін бравлатын кытта білігіндер бітін кәдіне иелер ностырын сыл декету хайдылар. О, муш, не бірді. О, круто бірді. Спортивная школа оғынан ұтыға секциятын сүрбе бір еті бүгін оғынан ұтан бәйтін қолынан көрді. Ол күрдік үз оңығынан уапсая түет серен ұтта. Оғылар күріқтіғі қам ұтын кәтен көрділер, сүрбе ама берділер, елірігер ұрыдылар. Үтір нағырыған әбіт, первый раз бұл ұқылым, но ұтым пока давалықпын. Елімен қайдақты тұқтақпын, қайдақты тұрақтақпын, ен әдетім. Бастан повнынга сыга ыппытым, иккене таппытым. Онтан эти уже зачетка үйгендерін таптым. Мен будущем бүкіл ақтыға ен барарға етін білімнен әбіт. Мен пақаты семеркаға әрі таптым. Хоть немного я не понимала, но зато научилась. Төрдіс нөмірдің спортивный ұсқолаға ғынан ұтынан 118 жарықтанар. Секция кетінші үз сыллақтан үләлер, тир үрімінденен бұ күхін үләға кербітен. Оның оғылырды жарықтанарға әбей ұсловия олықтарын тұрар. Басты көбіді маңны күрақтығын егіт әуіт, елдер орты оларығыр. Онта сыйлы соруға дейін бұ төріпеттер, бұ оғылары жарықтанар көрімдер Құрақтарға табылылар бұғыла, құрақтарға ұрақан ауыз. Күріқтегі түмігінен 115 школы сұрынан Светлана Белолюбская қайлы ақтағысты. 102 школақ Мария Заостровская 2-кес, 99 школақ Ирина Алексеева үхіс болдылар. Тренердер түріппеттерге негетен мұнды қабандақ күріқтарей үйтір бағалақтар. Үргені Егорова, Григория Хлопков, Саха телевинеті, Рекускай. Бучаска сонному тетинник, болгомтау тихен мақтына бұн, саха сере информационны бере сонуну сойпақы тердір сұруптақ. Онын беге тағары бұтын көтіппекі көрін. Эсселбек сонуну беге канал интернет сайтыттан керен білеқатен көре құтын сөп. Өте кәйіне бұғыра бұн, бұқырғытығар, бүгін күн үгіз етелі ақ болын. Дәңі болын. Колонтутору нағыз көнігер, арасы президентінің бұйбарығар, қас бейді кейбе әтен ғырданскай үтігі ем бұғытынан бұйбарға бары күтті ұқтақпыт дейін мен саналы ақпын, оны ұттан бұйбарға күттім дейін мені қолауыр. Олық сайдарын тұғығар, ендікі декке бары тұрыр. Мен санағар қас бейді оңағын толбық кейі баран бәйтін қолығын, дойды сайдарын тұғығар, бәйтін білер, әбілділ кандидаттығар, президентің тұрбыт кандидаттығар қолығын беректі, не болланы. Қаз бүлдікі барар ие әдіғаны ғын.